Sponsorem programu jest szlagierowy sklep Szkolak, oferujący najlepsze szlagierowe płyty. Takže krásný den, vítáme všechny diváky televize TVT. Dneska pro vás hraje kapela Bela Muzika, ahoj, Republika Česká. No a ty teďkom to przetłumacz. Dziś to przetłumaczę. Witam Was zespół Bela Muzyka w programie Szlagiery Iwice. Pięknie Wam zagramy i zapraszamy do programu. Uśmiech jak sam anioł z nieba. Nic mi więcej nie potrzeba. Tracę głowę, wszystkie zmysły. Wskoczył za nią bym do Wisły. Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna swym urokiem nie uwiodła. Zamiast uśmiech mi na sroga, życie
wspólne trudna droga. Z nimfy nic nie pozostało, duszy wcale nie jest mało. Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna swym urokiem nie uwiodła. Buzia już nie taka miła, może tylko mi się śniła. Gdzie włos, długi szyk i gracja, znowu trwała ondulacja. Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna swym urokiem nie uwiodła. Więc się pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna swym urokiem nie uwiodła. Zespół Bella Musica z nami, czyli Mateusz. Patryk. Radek. jakbyście jeszcze nie wiedzieli, to synki są Ślązoki, ale z tej drugiej strony rzeki, jak to godają, czyli z tego czeskiego Śląska, za wyjątkiem jednego, kiedy jest skąd? Ze Świerkluni. No to widzicie, my się tak zrobili dzisiaj internacjonal, jak to godają, Niedziela Palmowo, to jest bardzo dobry moment, co by się tak pogodać o tym, jak wy tak rychtek grocie po jednej i po drugiej stronie granicy. A wiecie o tym, że to jest jedna z najstarszych granic w Europie? Co rozdziela ta polsko część Śląska, obecnie polsko, od czeskiej części Śląska, obecnie czeskiej części. Po pierwsze to była granica między Prusami a Austrią, potem między Prusami a Austro-Węgrami, między Niemcami a Austro-Węgrami, a teraz między Czechami a Polską, a jeszcze wcześniej między Czechosłowacją a Polską. No teraz już to wiemy. Teraz już to wiecie. Słuchajcie, powiedzcie, jak to się zaczęło, że wyście zaczęli grać w Polsce, po drugiej stronie granicy, bo to tak nie ma, że o, przyjada i grum. Tak jak to zaczęło? Zagrali mi taka jedna zabawa w takiej małej miejscowości Petrowice u Karwiny. Czecha? Ja wiem, ale za drzewami już tak. są Gołkowice. Tak. Ja wiem, bo on stamtąd teścia. Taką rzeczką, kurde, super. No i się zaczęło, że my tam zagrali taka zabawa. Tam na ten pierwszy weekend przyszło tak 5 Polaków, drugi weekend już było 30, następny weekend pełna sala Polaków, nie? No i tak się zaczęło, że nas potem zaprosili na festyn do Gołkowic. Po tej drugiej Po stronie. tej drugiej stronie, już do Gołkowic, na festyn, tam my zagrali zabawę, no i tak się zaczęło. No. No i kiedy to było? Dawno temu? 20 lat temu już, przeszło 20 lat temu. Nie godaj tego się tak dalej. We trójkę już pomału macie 60 lat. No nie. Nie, to jest troszkę inaczej. My tak naprawdę gramy z Patrykiem 21 lat. Mateusz z nami gra w takim programie Czeska Biesiada. Tak rok, co tak gramy, tak próbujemy się tak pokazać tutaj na Śląsku.
No ale tak naprawdę z Patrykiem gramy tak różne zabawy, imprezy, wesela. No i tak się to zaczęło. Rozwody też grocie? Czy no wesela? Zaczynamy. Bo jak wy grocie 21 lot, to jedne te pary, co się już zdążyły rozwieść, co wyście na tych weselach grali. Zdarzyło się. Jest to prawda, że wyście se zrobili 15 lot zespołu i żeście dzwonili do tych wszystkich ludzi, kaj żeście grali na weselach i jeden mu padł, ja już z tą babą nie jest, ja nie przyjadę. Jest to prawda, a jest to takie nieprzyjemne to nie było. Rozwody przyszły z Czech. Ja? Dobra. Słuchajcie, wy fajnie grocie. Ja bym teraz kidował z taką specjalną śpiewka. Wy ją na pewno znocie, bo to jest śpiewka, co właśnie przyszła z południa, czyli z Czech i z Moraw, czyli pieśniczka o śpiewających trąbkach. No to Aż gromy. budou trumpety. Ja, no to gromy. Gdzieś nad ranem w gospodzie trąbki nam śpiewały, a my se razem tańcowali i do oczu się dziwali. Ja widział w nich swe szczęści, było mi jak w niebie. Pamiętam to, bo do dzisiaj wspominam cię, aż bydą trąbki nam tak pięknie śpiewać. Pieśniczka, co ją dziś tak dobrze znasz. W te piękne oczy twe chciałbym się dziwać i widzieć w nich, że miłość w sobie masz. Aż będą trąbki nam tak pięknie śpiewać. Pieśniczka ta, co eno do nas gro. Będziemy razem tak w sercu ukrywać. Ta miłość, co ją każdy w sobie ma. Tela już lot, a ja tak dobrze pamiętam to, jak nam tak pięknie trąbki grały, a my razem tańcowali. Nie ma już twoich oczu, nie ma przy mnie ciebie. Pamiętasz to? To dla ciebie pieśniczka ta, aż będą trąbki nam tak pięknie śpiewać. Pieśniczka, co ją dziś tak dobrze znasz. W te piękne oczy twe chciałbym się dziwać i widzieć w nich, że miłość w sobie masz. Aż będą trąbki nam tak pięknie śpiewać. Pieśniczka ta, co eno do nas gro. Będziemy razem tak w sercu ukrywać. Ta miłość, co ją każdy w sobie ma. No i tak to widzicie, my grumy po naszemu, ale też trochę po czesku.
wy też grocie po czesku, nie? Bo wy macie w repertuarze w zasadzie trochę tego. Jak to jest, Rychtyk? Powiedz tak Znaczy, od początku. powiem Ci, jak to było. Jak my właśnie grali tam przy tej granicy, jak ci Polacy chodzili za nami na te zabawy, to my tak praktycznie nie mieli w ogóle polskiego repertuaru, bo my przyjechali, my grali przed tym w Austrii, w Niemczech, różne takie dancingi, różne takie... Wychowy Karel Gott? Lepiej. No ja, lepiej. No. Ty jest tak nawet trochę podany, wiesz, na Karela Gotta. Ale trochę, no. No i właśnie my potem zdecydowali, już tych Niemiec mamy dosyć, chcemy grać tutaj u nas w Czechach, no i właśnie jak się tak rozkręciły te zabawy przy tej granicy, przyszli Polacy, a my nie mieli polskich piosenek, więc my tym Polakom grali po niemiecku, po włosku, po czesku i tu się pokazało, że tym Polakom się te czeskie piosenki podobają. Więc dlatego my tak zdecydowali się, że do naszego repertuaru damy parę tych czeskich piosenek. No i chwyciło się, no i te czeskie piosenki już gramy do dzisiaj i zrobiliśmy cały taki program Czeska Biesiada. Czesko biesiada po jednej stronie granicy, po drugiej stronie granicy, ale częściej robicie te biesiady po czeskiej stronie czy po polskiej stronie? Po polskiej stronie. Po polskiej stronie. Zawsze się mnie tak rozśmiesza, że zawsze gadają, Niemcy mają technika, Czechy mają muzyka i Polacy mają, nie chcę powiedzieć co, ale właśnie mi się wydaje, że Polacy mają właśnie ta muzyka, więcej są tacy muzyczni i przyjmują ta czeska hudba bardzo miło. To ja muszę powiedzieć, że mi się podoba, żeś ty padał, że ta hudba, bo tak Rychtyk, wiesz, jak przykładowo ktoś godo po czesku, to ten Czech go wyjdzie punktował, nie? Bo normalny chłop przyjdzie i powie muzyka, a w słowniku jest napisane hudba, nie? Ja. Przyjdzie powie fabryka, a w słowniku jest napisane towarna. Nie? To ładne. I ten czego tak będzie punktował, a potem się razem siedną, zagrają, wypiją piwo, oczywiście bezalkoholowe i też je pięknie. Jak inaczej. No. No to my się teroski też tak razem siednymy i pozaglądamy na fajno śpiewka. Smutno na sercu, smutno na duszy. Kopalnia Anna prędko się kruszy. To wszystko co było, to już wspomnieni. Prędko nam zniko z powierzchni ziemi. Tysiące ludzkich rąk tu fedrowało. Byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy od ziemia zjeżdżali. Tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. Choć wyrywali swe 7 poty, codziennie z chęcią szli do roboty. Za wstawiennictwem świętej Barbary to im dawało odwagi i wiary. Tysiące ludzkich rąk tu fedrowało. Byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy od ziemia zjeżdżali. Tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. To był szacunek i zrozumieni.
Ona była dla nich prawie jak matka. W Annie widzieli gruba kochaną, czy szli na nocka, południe czy rano. Tysiące ludzkich rąk tu fedrowało, byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy pod ziemia zjeżdżali, tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. Wszystko przemiją jak życi człowieka. Czas prędko leci jak rwąco rzeka. Tak się też kończy Anny istnienie, znikoną z przowa łostowo wspomnieni. Tysiące ludzkich rąk tu fedrowało, byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy pod ziemia zjeżdżali, tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. Tysiące ludzkich rąk tu fedrowało, byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy pod ziemia zjeżdżali, tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. Tomek Ciba pięknie nam zaśpiewał tak nostalgicznie, a wy będziecie mieć z Tomkiem biesiada, nie? Wnet. Pod koniec kwietnia szykujemy wspólna impreza z Tomkiem, z dziewczynami, chłopakami, więc zapraszamy wszystkich do Bohumina, do Czech na imprezę. Pod koniec kwietnia. A kwiecień to jest kwiecień? No u nas kwiecień jest maj, Właśnie. A kwiecień to ale jest... ja myślę po waszemu, po polsku. Czwarty miesiąc. Godej wszystkie miesiące po czesku. Od początku. Leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad, prosinec. Obejrzyjcie, jaki fajny chłop. I nawet Pamięta. I nawet Telalot występuje w Polsce, a jeszcze poradzi po czesku wszystkie te miesiące wymienić. No i co tam będzie na tej biesiadzie? Bo tak, będą chwołki, zaraz się będziemy zaglądać na coś od chwołków. Będzie Tomasz Ciba i będziecie wy. No, będą wszystkie nasze piosenki z płyty Czeska Biesiada. Są to takie bardzo wesołe czeskie piosenki w śląskim klimacie. Myślę, że się będzie podobać, bo dużo Polaków zna te piosenki, te melodie, tylko że my się tam zrobili śląskie teksty, które nam napisała pani... Pani Asia, pozdrawiamy Pani Aszę. ciao. Nie Ola, Asia. Asia. Nie, chciały no tak, wiesz, się spytać, nie? No to pozdrawiamy fest pięknie. Dzięki pani Asi są takie fajne teksty. I teroski, no i ważniejsze, bo wyście powiedzieli o płycie. Ja muszę powiedzieć, że zespół Bella Musica, płyta będą ją mieli chnet.
Nie wiadomo, czy to będzie za 2 tygodnie, za 3 tygodnie, czy za miesiąc, ale my, bude. Ja. My na pewno o tym powiemy, a jak wy byście chcieli taką płytę wygrać, to oczywiście ona będzie w konkursie w liście szlagierów po Śląsku, bo my zawdy co sobota mamy konkurs w naszej liście szlagierów po Śląsku. Jak zespół Bella Musica będzie miał już płyta, to na pewno przyjadą te płyty do nas jako nagrody, a jakby się komu nie udało wygrać, tego zapraszamy do naszego szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5, tam 2 wielkie sztandy ze śląskimi szlagierami. Płyta zespołu Bella Musica, jak się ukaże, też tam będzie i wszystkie insze też tam są. Zaś jakby kto do Rybnika nie miał po drodze, to może dzwonić. Numer telefonu macie na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Możecie dzwonić, listonosz wam przyniesie ta płyta pod dźwierze. Albo płyty, zależy co kto zamówi. Tak czy siak płyty będziecie mieli i tak czy siak wy ta płyta w końcu też wydocie, nie? Bo wy się tak zbieracie i się nie umiecie zebrać. Samozřejmě, deska bude. No. I skoro my się tak pięknie pogodali o tych waszych biesiadach, to teroski puszczymy piękny wasz teledysk, waszą śpiewka i obejrzymy, co też nasi widzowie na to powiedzą. Wczoraj była niedziela, Zuzia na mnie czekała, a ją przy piłeczku w knajpie na stoleczku na i zdrowi przepiją. A ją przy piłeczku w knajpie na stoleczku na i zdrowi przepiją. Zuzia dalej czekała, do knajpy wycwaniała. Mój myśliweczku jocze, tą wóżeczku nie, by nasze broniła. Kaś mój myśliweczku jocze, tą wóżeczku nie, by nasze broniła. Jorzek dali smaki miał, barman ostro polewał. Dali jej niedaleko dużo, tu kolegu Zuzi się zapomniał. Dali jej niedaleko dużo, tu kolegu Zuzi się zapomniał. Północ prawie wybiła, Zuzia zadzwoniła. Raniu stary ją już bez piżamy nie, by nasze broniła. Kaś ty raniu stary ją już bez piżamy nie, by nasze broniła. Ostatni browarze miał, kolegów że pożegnał. By mieć siły na Zuszka przez że się wrzoska gra, no do chaty przyszł. By mieć siły na Zuszka przez że się wrzoska gra, no do chaty przyszł. Wczoraj była niedziela, Zuzia już nie czekała. Sąsiad szli mogiedę saniać z Mercedesy nie, buno starowała. Sąsiad szli mogiedę saniać z Mercedesy nie, buno starowała. Wczoraj była niedziela, to znaczy dzisiaj jest niedziela, bo dzisiaj jest niedziela palmowo, ale śpiewka jest wczoraj była niedziela. Jakby komuś się przedłużył weekend, to ta śpiewka jest tak jakby dedykacją do niego. I teraz gadajcie o tej śpiewce wczoraj była niedziela. Bo powiem szczerze, jak wyście mi ją pierwszy raz posłali,
to ja ją ze 4 razy słuchał, bo to jest richtig fajny kawałek. Też tak myślimy. Ten kawałek właśnie nam doradzili właśnie klienci na naszych polskich imprezach. Pytali się cały czas, czy my gramy, czy mamy w repertuarze właśnie piosenka Wczoraj była niedziela. No i właśnie dlatego my się zdecydowali, że obrobimy ją, zrobimy ją w śląskim klimacie, żeby tak przybliżyć tym polskim, śląskim klientom. No i myślę, że się udało. Na każdej imprezie, co my gramy, tak się podoba, mamy pełna sala. Jak się to nazywa ta dziołcha, co to czekała na tego synka w tej śpiewce? Zuśka. Zuśka, To właśnie. jest Zuzia i jest to mój teściu tak naprawdę. Fajny. Zagrał bardzo fajnie, bardzo się cieszę, pozdrawiam Janka, ahoj. To ja muszę mojego teścia też wziąć do jakiegoś teledysku. Bardzo mu się to udało, był bardzo profesjonalny, nie trzeba mu było nic podpowiadać, wszyscy my się zaśmiali przy jego tam zagraniu. Ja, ale tak ci muszę powiedzieć, wiesz, nie dziwia ci się, żeś ty w tym barze przysiedział. Sam Zuzia jest fajny. To bardzo fajny bar w Czechach. Ja, bardzo fajny bar, barman Zuzia. I przysiedzieliśmy trochę tam w tym barze. Wszystko się udało. I tam myślę. żeście to nagrywali. Ja nagrywaliśmy to w Czechach, w takim barze, bardzo fajna knajpka. Trochę tam było nagrania właśnie w tym barze. Było też trochę w tym teledysku ujęć z takiej imprezy rodzinnej. U mojego wujka z ciocią mieli 40 lat, no i też tam parę ujęć zrobili właśnie na tej imprezie. To jak długo żeście nagrywali ten teledysk? W dniach czy w godzinach się to liczy? Znaczy, Spontanicznie. Tam było, spontanicznie to było nagrywane. Coś właśnie z tej imprezy, to był jeden dzień. Zaś zaporadnimy się, ugadali, że pademy do Czech, właśnie zrobimy tam jakieś pora ujęć. No i tak to wyszło. było to totalna improwizacja, nic my nie mieli dogadane do przodu. Gadaliśmy, kręcimy, jak to będzie, tak to To się wyjdzie. wszystko tak rodziło, nie? I poszło. Żadny scenariusz nie był. Spontanicznie wszystko. I bardzo dobrze, to ja teraz spontanicznie mam do was 2 niespodzianki. Po pierwsze, to co jest na stole, to jest pierwsza niespodzianka, bo to dzisiaj jest jako dekoracja i za tydzień, i to jest druga niespodzianka. Zapraszam was, żebyście przyjechali zaś, bo nasz dzisiejszy odcinek pomału dobiegł końca, a wyście jeszcze ani się nie rozfechtowali, jeszcze są te śpiewki wszystkie do obejrzenia, do zaśpiewania i za tydzień to, ale jeszcze nie powiem co to jest, zagro, no wy musicie obiecać, że przyjedziecie. Przyjedziecie? Na pewno. Jak nas zaprosicie, przyjedziemy. No to ja już zapraszam. Was zapraszam wszystkich na jutro na lista szlagierów po Śląsku. Lista szlagierów po Śląsku od poniedziałku do piątku. Propozycje w sobota, finał, wielki tygodniowe podsumowanie naszej listy, a za tydzień w niedziela, i to już będzie Wielkanoc, będzie z nami razem zaś zespół Bella Musica w drugiej części swojego wystąpienia przed wami. Pamiętajcie, że Wielkanoc i to, co jest na stole, to będzie grało, może nie główna rola, ale jedna z głównych ról. Żegnamy się, widzimy się jutro w Zdravíme. liście szlagierów po Śląsku. Wy pozdrawiajcie, teraz i tak zróbcie. O. Děkujeme pěkně, ahoj, zdravíme všechny, ahoj. I za tydzień zaś.